Pengertian Gurindam 12 adalah sebuah karya sastra yang ditulis oleh Raja Ali Haji bin Raja Haji Ahmad, sosok pujangga Melayu asal Kepulauan Riau. Karya sastra ini dinamakan Gurindam 12 karena terdiri dari 12 pasal. Karya sastra Gurindam 12 ditulis dengan bahasa Melayu kuno. Gurindam 12 dikategorikan sebagai syair al-irsyadi atau puisi didaktik karena berisikan nasihat atau petunjuk hidup. Sejarah Gurindam 12. Raja Ali Haji selesai menulis Gurindam 12 pada 23 Rajab tahun 1263 Hijriah atau pada tahun 1846 Masehi. Masuknya pengaruh barat dan terjadinya pergeseran nilai-nilai kehidupan masyarakat Melayu yang bertentangan dengan Islam menjadi salah satu penyebab diciptakannya. Latar belakang terciptanya Gurindam 12 yaitu rasa keprihatinan Raja Ali Haji terhadap kondisi kehidupan masyarakat Melayu atau Kerajaan Riau Lingga. Beliau ingin menciptakan sebuah karya sastra sebagai tanggung jawab moral untuk memelihara dan mempertahankan eksistensi agama dan budaya Islam yang menjadi pegangan hidup masyarakat Melayu. Melalui Gurindam 12, Raja Ali Haji berusaha agar agama dan adat istiadat bernafaskan Islam melembaga kembali dalam kehidupan masyarakat Melayu. Ciri dari gurindam pada umumnya adalah bentuk puisi yang terdiri dari dua baris dalam satu bait. Pada sebuah gurindam, baris pertama merupakan suatu sebab dan baris kedua merupakan simpulan akibat. Pada setiap baris, jumlah kata-kata tiap baris dan suku kata tidak terbatas. Gurindam umumnya memiliki nasihat atau makna dalam syairnya, seperti yang termuat dalam Gurindam 12. Raja Ali Haji sendiri menerjemahkan Gurindam 12 pada bagian mukadimah yang berbunyi, adapun arti Gurindam adalah perkataan bersajak. Pada akhir pasangannya, sempurna perkataannya. Dengan satu pasangannya, sajak pertama isyarat, sajak kedua jawabannya. Persimpangan yang indah-indah, yaitu ilmu yang memberikan faedah. Aku hendak bertutur akan Gurindam yang teratur. Ini Gurindam pasal yang pertama. Barang siapa tiada memegang agama, sekali-kali tiada boleh dibilangkan nama. Barang siapa mengenal yang empat, maka ia itulah orang yang makrifat. Barang siapa mengenal Allah, suruh dan tegahnya, tiada ia menyalah. Barang siapa mengenal diri, maka telah mengenal akan Tuhan yang bahari. Barang siapa mengenal dunia, tahulah ia barang yang terpedaya. Barang siapa mengenal akhirat, tahulah ia dunia mudarat. Pasal 1. Barang siapa tiada memegang agama, sekali tiada boleh dibilangkan nama. Maksudnya, setiap orang harus beragama karena agama sangat penting baginya. Orang yang tidak beragama akan buta arah dalam menjalankan kehidupannya. Ini Gurindam pasal yang kedua. Barang siapa mengenal yang tersebut, tahulah ia makna takut. Barang siapa meninggalkan sembahyang, seperti rumah tiada bertiang. Barang siapa meninggalkan puasa, tidaklah mendapat dua tamasa. Barang siapa meninggalkan zakat, tiadalah hartanya beroleh berkat. Barang siapa meninggalkan haji, tiadalah ia menyempurnakan janji. Pasal 2. Barang siapa meninggalkan sembahyang seperti rumah tiada bertiang. Perumpamaan orang yang meninggalkan solat seperti rumah tanpa tiang kerana sejati solat adalah tiang agama. Ini Gurindam pasal yang ketiga. Apabila terpelihara mata, sedikitlah cita-cita. Apabila terpelihara kuping,
khabar yang jahat, tiadalah damping. Apabila terpelihara lidah, niscaya dapat daripadanya faedah. Bersungguh-sungguh engkau memeliharakan tangan daripada segala berat dan ringan. Apabila perut terlalu penuh, keluarlah fi'il yang tiada senonoh. Anggota tengah hendaklah ingat, di situlah banyak orang yang hilang semangat. Pasal 3. Apabila dipelihara mata, sedikitlah cita-cita. Kita harus menggunakan mata dengan sebaik-baiknya. Jangan sampai menggunakan untuk melihat dilarangkan oleh Allah Subhanahu Ta'ala. Pasal yang keempat, hati itu kerajaan di dalam tubuh. Jikalau zalim, segala anggota pun roboh. Apabila dengki sudah bertanah, datanglah daripadanya beberapa anak panah. Mengumpat dan memuji, hendaklah fikir. Di situlah banyak orang yang tergelincir. Pekerjaan marah jangan dibela, nanti hilang akal di kepala. Jika sedikit pun berbuat bohong, boleh diumpamakan mulutnya itu pekung. Tanda orang yang amat celaka, aib dirinya tiada ia sangka. Bakhil jangan diberi singgah, itulah perompak yang amat gagah. Barang siapa yang sudah besar, janganlah kelakuannya membuat kasar. Barang siapa perkataannya kotor, mulutnya itu umpama ketul. Di mana tahu salah diri, jika tidak orang lain yang berperi. Pasal 4. Berkerjaan marah jangan dibela, nanti hilang akal di kepala. Jangan berturunkan amarah yang dapat menghilangkan akal sehat. Ni Gurindam, pasal yang kelima. Jika hendak mengenal orang yang berbangsa, lihat kepada budi dan bahasa. Jika hendak mengenal orang yang berbahagia, sangat memeliharakan yang sia-sia. Jika hendak mengenal orang yang mulia, lihat kepada kelakuan dia. Jika hendak mengenal orang yang berilmu, bertanya dan belajar, tiadalah jemu. Jika hendak mengenal orang yang berakal, di dalam dunia mengambil bekal. Jika hendak mengenal orang yang baik perangai, lihat pada ketika bercampur dengan orang ramai. Pasal 5. Jika hendak mengenalkan orang berbahasa, lihat kepada budi dan bahasa. Kita dapat mengenalkan suatu bangsa dari pelaku dan bahasanya. Ini Gurindam, pasal yang ke-6. Cari olehmu akan sahabat yang boleh dijadikan obat. Cari olehmu akan guru yang boleh tahukan tiap seteru. Cari olehmu akan isteri yang boleh menyerahkan diri. Cari olehmu akan kawan, pilih segala orang yang setiawan. Cari olehmu akan abdi yang ada baik sedikit budi. Pasal 6. Carilah olehmu akan sahabat yang boleh dijadikan obat. Carilah sahabat setia yang mau membantu kita dalam setiap kondisi. Ini Gurindam, pasal yang ke-7. Apabila banyak berkata-kata, disitulah jalan masuknya dusta. Apabila banyak berlebih-lebihan suka, itulah tanda hampirkan duka. Apabila kita kurang siasat, itulah tanda pekerjaan hendak sesat. Apabila anak tidak dilatih, jika besar bapaknya letih. Apabila banyak mencela orang, itulah tanda
dirinya kurang. Apabila orang yang banyak tidur, sia-sia sajalah umur. Apabila mendengar akan khabar, menerimanya itu hendaklah sabar. Apabila perkataan yang lemah lembut, lekaslah segala orang yang mengikut. Apabila perkataan yang amat kasar, lekaslah orang sekalian gusar. Pasal 7. Apabila banyak berkata-kata, disitulah janganlah masuk dusta. Orang yang banyak bicara akan mudah melakukan kebohongan. Ini Gurindam pasal yang ke-8. Barang siapa khianat akan dirinya, apalagi kepada lainnya, kepada dirinya ia aniaya, orang itu jangan engkau percaya. Lidah yang suka membenarkan dirinya daripada yang lain dapat kesalahannya. Daripada memuji diri, hendaklah sabar. Biar daripada orang datangnya khabar. Orang yang suka menampakkan jasa, setengah daripada syirik mengaku kuasa. Kejahatan diri sembunyikan, kebajikan diri diamkan. Keaiban orang jangan dibuka, keaiban diri hendaklah sangka. Pasal 8. Barang siapa khianat akan dirinya apalagi kepada lainnya, orang yang mempunyai sifat khianat dalam dirinya, pasti ia akan berkhianat kepada orang lain. Ini Gurindam pasal yang ke-9. Tahu pekerjaan tak baik tetapi dikerjakan, bukannya manusia, iaitulah syaitan. Kejahatan seorang perempuan tua, itulah iblis punya penggawa. Kepada segala hamba-hamba raja, disitulah syaitan tempatnya manja. Kebanyakan orang yang muda-muda, disitulah syaitan tempat bergoda. Perkumpulan laki-laki dengan perempuan, disitulah syaitan punya jamuan. Adapun orang tua yang hemat, syaitan tak suka buat sahabat. Jika orang muda kuat berguru, dengan syaitan jadi berseteru. Pasal 9. Tahu pekerjaan tak baik tetapi dikerjakan, bukannya manusia itulah syaitan. Orang yang tetap mengerjakan perbuatan yang tidak baik, padahal ia sudah tahu ia bukanlah manusia melainkan setan. Ini Gurindam pasal yang ke-10. Dengan bapa jangan durhaka, supaya Allah tidak murka. Dengan ibu hendaklah hormat, supaya badan dapat selamat. Dengan anak janganlah lalai, supaya boleh naik ke tengah balai. Dengan isteri janganlah alpa, supaya malu jangan menerpa. Pasal 10. Dengan ibu hendaklah hormat, supaya badan dapat selamat. Setiap anak harus patuh dan hormat kepada ibunya agar selamat di akhirat kelak. Ini Gurindam pasal yang ke-11. Hendaklah berjasa kepada yang sebangsa. Hendak jadi kepala, buang perangai yang cela. Hendak memegang amanat, buanglah khianat. Hendak marah, dahulukan hujah. Hendak dimalui, jangan melalui. Hendak ramai, murahkan perangai. Pasal 11. Hendaklah berjasa kepada yang sebangsa. Maknanya, hendaklah menjadi orang yang berjasa dan bermanfaat untuk bangsa. Ini Gurindam pasal yang ke-12. Raja mufakat dengan menteri, seperti kebun berpagakan duri. Betul hati kepada raja, tanda jadi sebarang kerja. Hukum adil atas rakyat, tanda raja beroleh inayat. Kasihkan orang yang berilmu, tanda rahmat atas dirimu.
Hormat akan orang yang pandai, tanda mengenal kasa dan cindai. Ingat akan dirinya mati, itulah asal berbuat bakti. Pasal 12. Kasihkan orang yang berilmu, tanda rahmat atas dirimu. Maknanya, bila kamu menghormati orang berilmu, tandanya kamu mendapat rahmat dari Allah.